Үтүө күнүнэн убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт. Бүгүн биһиги үгэскэ киллэрэн ыытар ахтан-санаан ааһыаҕын диэн биэриибитигэр ыалдьыппытынан буолар Дария Аркадьевна Степанова. Кини Советскай Союз Геройа Федор Кузьмич Попов аатынан персональнай бириэмийэ лауреата буолар. Үтүө күнүнэн, Дария Аркадьевна. Үтүө күн. Эн бу биһиги Дьаҥхаадыбыт нэһилиэгэр Екатерина Прокопьевна уонна Аркадий Петрович Степановтар дьиэ кэргэттэригэр күн сирин көрбүтүн дии. Уонна тапталлаах төхтүрбүт дьэ аллараа дэриэбинэтигэр оҕо сааһын ааспыта. Оннук. Дьэ, ону ахтан-санаан ааһыахха эрэ. Отту биһиги Төхтүр хаамый центральный уулуссата буолла дьоччо. Оччотооҕу Төхтүрскэй уулусса дьиэ дьиэ туттан олорбуппут. Сүрдээх үчүгэй ыаллары кытта олорбуппут. Олох билигин даҕаны наһаа үчүгэйдик саныыбын. Холобурун биһиги чугас ыалларбыт постоянно олорооччулар Крыловтар, э, Александр Михайлович оттон биһиги дэриэбинэбит историятын оҥорон хаалларбыт киһи буолла. Вера Дмитриевна, Холмогоровтар Лидия Егоровна, Виктор Алексеевич Лидия Егоровна Москваҕа Тимирязевскай академияны бүтэрбит учуонай зоотехник этэ. Попов Федосий Федорович оттубала хаатырбыт механизатор буолла. Кини хатаабата диэн суох, ийэлэрэ Евдокия Степановна повар, бары туруу үлэһит Биир өттүбүтэр Иван Андреев Петр Петр Петрович, кэргэнээн Екатерина Петровналыын, биир өттүбүтэр Романов Токар Аппонньа диэн оттон норуокка аатырар олох көмүс тарбах киһи буоллааччы. Кинилэр хатаабатахтара суох Елизавета Васильевналыын иккиэн тугу барытын оҥорон, наһаа үчүгэйдик дьаһанан олорбуттара. Онтон антихвалар Жирков Константин Михайлович уонна Марталарбыт Марталар диибиннар Скрябиттэр Тихонов Ыстапан, онтон дальше оттон Романов Бүөтүрдээх, Павлов Василий Михайловичтаах чуурдук бара тураллар. Бугаев Миитээски оҕонньор бары туруу үлэһит үлэни өрө туппут үлэ диэн дьол диэн девиһинэн олорбут дьоннор. Онон бары туохха барытыгар көхтөөх этилэрэ. Үлэ буоллун, сынньалаҥ буоллун, хаһан да кыыһырсар диэни билбэккэ, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөсүһэн, бэйэ-бэйэни өйөнсөн, иллээхтик-эйэлээхтик олорбуппут. Бары биир дьиэ кэргэн, бары элбэх оҕолоохтор, икки эрэ ыалбыт үс оҕолоохтор. Онно бары аҕыска тиийэ, онно бары иллээх баҕайытык улааппыппыт. Бииргэ хайын олуктуубут, күһүн отоннуубут, оҕолор күһүн дьэ халааска Первый май бырааһынньыга буолла да бары лапталыыбыт уулуссанан таххан, улахан, кыра буоллун. Наһаа үчүгэйдик. Дьэ лапталыырбытыгар Матрена Федотовна Федоровтар ийэлэрэ Матрена Федотовна учууталбыт. Мээчик көтөн истээн олохпутун хабан ылар этэ. Оннук сымса. Дьэ ордук ылан барыбытын табаталаан оттон ытатан соҥотон былааһы уларытан ордук үчүгэй баайдык, дьоллоох баайдык оҕо ааспыт иллээх кэргэн, иллээх дьиэ кэргэн курдук ааспыт эбии ылсыбыт. Бары Герой Попов совхоз Төхтөр отделениетын үлэһиттэрэ. Үлэһиттэрэ. Олох үчүгэй үлэһиттэрэ. Чулуу. Оннук. Көрүүлээхтик үлээбит дьоннор буолаа дии. Кэнник Тимээнэҕэ Петвит Герой Попов совхоз Төхтөр отделениета диэн Ол курдук бу 1957 сыллаахха Баатара Дьаҥхаады уонна Мэлдьэхси нэһилиэктэрин колхуостара холбоһоннор колхуос тэриллэр, онто 67 сыллаахха сопхуос буолар. Сопхуос киинэ буола бастаан Бэдьимэҕэ этэ дии. Ону бастакы директорынан Амбросьев Николай Никифорович ананан үлэлээбитэ дии. Онтон Ити эппитим курдук бу дьэ Герой Попов совхоз биэс отделениелаах этэ. Онно манна Төхтүргэ Пинигин Иван Пантелеймонович диэн бастакы управляющий үлэлээбитэ. Онтон бу бастакы дириэктэрбит Амбросьев Николай Никифорович кэлин Саха СССР норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ буолбута уонна Почет знага уордьаннаммыта. Биһиги сопхуоспут бу үрдүк элбэх ситиһиилэрдээх этэ. Ол курдук ахтан ааһыахпын баҕарабын бу 1971 сыллаахха РСФСР-га техниканы туһаныыга харайыыга үһүс миэстэ буолбут. Үрдүк ситиһии дии. 72 сыллаахха Саха СССР бочуотун кинигэтигэр киирбит. Бу Герой Попов совхоз. 76 сыллаахха оройуоҥҥа бу бухгалтерскай экономическай үлэҕэ первай миэстэни ылаллар, бастакы миэстэни биһи дьоммут. Аны племенной үлэҕэ Саха сиригэр иккис миэстэ үрдүк ситиһии дии. Оройуон совхозтарын социалистическай куоталаһыыларыгар бастакы миэстэни ылан көһөрүллэ сылдьан кыһыл знамянан. наҕараадаланаллар. Онтон 1967 сыллаахха бу Николай Никифорович Амбросьев туруорсан геройбут Федор Кузьмич аатынан персональнай бириэмийэ лауреаттара диэни аныырга уураах ылыллыбыта. Бу лауреаттар буоллаҕына дипломунан, биир мэһээх хаччынан, киин куораттарга, курортарга, санаторийдарга барар путевканан уонна норуот хаһаайыстыбатын быыстапкатыгар Москваҕа баран күлэйдээн кэлэр путевкалаллар этэ. Өссө биир улахан туга баар диэн сопхуос техникатын сылы быһа биэһэн бырыһыан чэпчэтиинэн туһаналлар этэ дии. Ити курдук. Онтон бу 1970 сыллаахха бу биһи сопхуос дириэктэрэ Амбросев Николай Никифорович Герой Попов Федор Кузьмич көмүс уҥуоҕа хараллыбыт сиригэр Белоруссияҕа Гомельскай уобалас Лоевскай районугар Ленинский стяг колхозка сопхуоһу кытта договор түһэрсэн, онно Ленинский стяг сопхуос лауреаттара ананаллар. Онно биһи дьоммутуттан бу Төхтүр отделениетыттан бастакынан онтон ким Сергучев Алексей Васильевич, Федоров Николай Иннокентьевич, Шарин Павел Петрович уонна да атыттар бу Ленинский стяг лауреаттара буолан тураллар. Ол курдук, биһиги бу Герой Попов сопхуоспут персональнай бириэмэтин лауреаттара бу Ленинскэй стяг сопхуостан эмиэ буолан тураллар. Вот. Онтон бу 76 сыллаахха дьэ сопхуос киинэ биһиэхэ манна центральный аппарат Төхтүргэ көһөн киирэр. Дьэ эмиэ улахан күүстээх, таһаарыылаах үлэ бөҕө буолар. Ол түмүгэр тохсус пятилетка түмүгүнэн аҥардас бу Төхтүр отделениетыттан алта киһибит үрдүк СССР орденнарын ылаллар. Ол курдук управляющий Бугаев Николай Дмитриевич Үлэ Кыһыл Знамя орденын ылар. Колмакова Анастасия Захаровна кини үүт ыаһыныгар Октябрьскай Люция ордены, Баишев Алексей Николаевич Үлэ Кыһыл Знамя ордены бу хортуопуйга, Попов Егор Николаевич Үлэ Кыһыл Знамя орденын үүт ыаһыныгар, Шарина Евдокия Романовна Үлэ Кыһыл Знамя орденын ньирэй көрүүтүгэр, Шарин Николай Михайлович норуот таптаан ааттыырынан Ньукулааба Үлэ Кыһыл Знамя орденын оттооһуҥҥа ылар. Бу элбэх күүстээх үлэттэн ситиһиллибит ситиһиилэр буоллахтара дии. Аны туран бу сүүрбэһис үйэ рекордсменнара биһи отделениебытыгар үүнэн тахаллар. Ол курдук ити 1985 сыллаахха биир куражнай ыллахтан 6 072 килограммыгын Павел Петрович Шарин рекордсмен буолар үүт ыаһыныгар, Романов Николай Петрович бу 1993 сыллаахха биир гааттан 36 центнер сэлиэһинэйи ылан эмиэ рекордсмен үрдүк үүнүүнү ылан рекордсмен буолар. Ону таһынан отобуохтан эмиэ мин санаан ааһыахпын баҕарабын бүгүн бу оройуон уонна сопхуос производствотын чемпиона, рекордсмена Сой Валентин Дэн салайааччылаах хортуопуй үүнүүтүн звенота 1998 сыллаахха биир гектартан 184 центнер үүнүүнү ылан Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар рекорд олохтообуттара. Биһиги бастакы трактористкабыт, комсомолкабыт Санникова Наталья Николаевна. Ити кини 1969 сыллаахха бастакы трактористка буолар кыргыттарга манна. Уонна 70 сыллаахха комсомол 16 съеһин делегатынан талыллар. Манна Төхтүрдэр төһөлөөх курдук үөрбүппүт көрбүппүт буолуой дии. Уонна 1972 сыллаахха биир центнертэн биир гектартан 60 центнер хортуопуйу ылан звенота эмиэ рекорднай ситиһиини бу олохтообут оройуоҥҥа. Итини мин мээнэҕэ эппэтим. Ити маан ахтан ааспыппыт курдук Дарья Аркадьевна дьэһиги оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаҥҥыт бу Федор Кузьмич Попов аатынан персональнай премия лауреата буолбут эбиккит дии. Ини сэһэргэ эрэ баһаалыста биһиэхэ. Дьон соһуйаллара буолуо гынан баран бу кырдьык Хэттон биир сыллаахха бу атырдьах ыйын отутус күнүгэр тахсыбыт уурааҕынан миэхэ бу туох диэний дирекция партком рабочком бу хэттон биир сыллаах холбоһуктаах мунньахтарын баһаарытынан Туйгун үөрэҕин, дисциплинатын уонна общественнай үлэҕэ совхоз производствотыгар активнай кыттыытын иһин үөрэнээччи Степанова Дарья Аркадьевна Советский Союз Геройа Федор Кузьмич Попов аатынан персональнай премия туттараллар уонна лауреат аата иҥэриллэр Туттарбыттара. Маны бэйэм да соһуйбутум. Оттон оччолорго көрө буоллаам дии бэһис класс үөрэнээччитэбин. Тоҕо миэхэ маннык биэрбит буоллахтара диэммин соһуйабын эрэ. Онтон кэнники ханаан көрдөххөттөн биһи төһө даҕаны оччолорго көрө да кылааска үөрэннэрбит общественнай да үлэттэн туора турбатахпыт буоллаа дии. Үөрэхпэр үчүгэйбин, бэрээдэк үчүгэй. Аны общественнай үлэҕэ эмиэ кыттабыт оччолорго октябренок, пионер, комсомол диэн буоллаа дии. Өйдүүбүн эбиһи иккис кылааска, үһүс кылааска, иккис кылааска вообще 68 сыллаахха Һааскы каникулга уонча буоламмыт буораларга бараммыт подвалга хортуоппуй астаабыппыт. Быыкаайык дьоҥҥо. Кып-кыра. Аны хатыы барбыппытын өйдүүбүн. Билин барбыт кыргыттартан ити Романова Тамараны өйдүүбүн, Партняна Дуня баара атыттарын өйдөөбөппүн. Хасыр да олох дьоҕус соҕустук тараммыт хатыы ким да биһигини иччибэтэҕэ. Бэйэбит тылланан, оннук улахан оҕолор бараллар эбит. Ону биһи бэйэбит тылланаммыт, олох бараммыт бастакы күммүтүгэр үчүгэй үлэлээбиппит. Онтон дэлби хайхаатылар быһалаах тиийбиппитигэр үөрбүттэрэ. Хайыы оҕолор көмөлөһө кэллилэр диэн дьонно ыраастаатыбыт олох чиэһинэ ис сүрэхпититтэн уоннаттан иккис күммүтүгэр эмиэ барбыппыт. Хантыы киэһэ хатыы кэлэбит, сарсыарда хатыы буораларга барабыт. Ону хойутаабакка тиийэммит, үлэлээммит туора улахан көмөнү оҥорбут курдук сананан кэллэхпит диэбит да оннук дьон этибит. Оннуттан оччотооҕу оҕо сайыҥҥы каникулга олорбот. Дьиэр олордохпуна хайда эрэ саат-суут буолааччыбыт да. Ол курдук биһи эмиэ үһүс-төрдүс кылаастан пришкольный участок диэн баара дии. Баар, баар. Вот. Ол онно үлэлээбитим дии. Мин эмиэ. Онно ити билигин ыһыахтыыр сир таһыгар Бурхааһын итого диэн аатырар баара баар. Үрдүк баай сыырдаах. Дьонно хайын биһиги туох хортуоп ой хортуоппуй ыһаллар. Оҕурсу, помидор, туох укроп иҥин зелень ыһабыт. Ону көрөбүт, аха, онно барыбытар маннык наардаан биэрэллэр. Уу кутабыт, сыыһын ыраастыыбыт. Чисто барыбытыгар оннук норма биэрэллэр этэ. Ону сыыр үрдүк баай этэ. Ону дьэ аҕыйахтык кырынаарыбыт улахан баҕайы икки биэдэрэнэн сыыры өрө таһаара таһаарабыт. Уу кутан күһүн үүнүн ыламмыт үөрээччибит ахан. Уонна ол хомуйбут оҕурсубутун, помидорбутун манна дэриэбинэ кэрийэ сылдьан атыылыыбыт. Ылаллар этэ дьоннор. Оччолорго Варвара Николаевна Гермогенова үлэлэппитэ биһигини. Ордук үлэлиир этибит уонна күһүн хамнас биэрэллэр. Мөһөх биэс соккубай этэ хамнаспыт. Баһаам хамнас. Ону хаччынан биэрбэттэр. Продуктанан биэрэллэр. Ону дьэ ийэбит олох тэлиэскэлээх баран маҕаһыынтан продукта ылан, биэһин киилэлээх кууллаах бурдук ылар эбиһээт. Арыыта, арааһынай продуктата. Дьэ уонна биһиэхэ оҕолорго биир коробка шоколад ылар, биир коробка печенье, компот иһин минньигэс ас ылар. Дьону бу биһи үлэлээн маннык хамнас ыллыбыт диэн үөрүү-көтүү. Аны маамабыт хайгыыр ахан бу оҕобут үлэлээн биһи маннык продукт ыллыбыт диэн үөрүү-көтүү бөҕө буолаллар. Ордук стимулланан үс сыл оннук үлэлээбитим. Хэттуни сылтан окко бардаам дии. Мин кэннибиттэн уже балтым. Эмиэ ол пришкольнай үлэлии хаалбыт. Онон ордук буол общественный үлэни минуты көрдөхтөрө буолуо. Ону бу хэттуон биир сыллаахха өссө бу хэттуон биир сыллаахха туохха бара сылдьыбытым. Орленок лааҕырга. Ити персональнай бириэмийэ ылыан ылыан иннинэ. Ылыан иннинэ. Хайын отиигэр бара сылдьыбытым. Бу манна туйгун үөрэҕин иһин диэн этэ. Онуттан манна аҕам өҥөтө. Туох кэлэр быһылааттан ити квота ду сетка ду сопхуос рабочай оҕото буолуохтаах, рабочай үчүгэй үлэлээх буолуохтаах уонна оҕото үөрэҕэр үчүгэй, поведениетигэр үчүгэй буолуохтаах диэн. Онно тиксэмин буор босхо бараммын 24 күн дьэ бу манна Орленок лааҕырга сынньанан кэлбит дьонноохпун. Аан бастаан самолетка олоссуу, аан бастаан Москваны үөһэттэн да буоллар көрүү. Оччолорго Москва 11 час көтөн тиийэр этилэр. Аара хайыр куоракка заправкаланар. Ити Новосибирскай эбитэ ду Красноярскай эбитэ ду олох өйдөөбөппүн. Ол самолетка олорсубут үөрүүгэ ону өйдүүр да бахпана. Онтон Москваттан эмиэ самолетунан тиийэн 24 күнү быһа дьэ Чернай муораҕа сөтүөлээн, араас омук оҕолорун кытта билсэн, көрсөн, сынньанан Саха сириттэн 24 этибит. 24 этибит. Мин буолна бу Звездный дружина диэн парус отрядка сылдьыбытым. Бутуробун мин. Манна Саха сириттэн бэһиэ этибит. Бу оҕолору кытта Олох доҕордоһон мин университеты бүтэриэхпэр дылы бу мантан икки кыыһы кытта олох билсэ. Суруйсан. Суруйсан, билсэн, сибээстэһэн сылдьыбыппыт. Онно сылдьан эмиэ значоктаах этим да ити ханна эрэ барбыт диэбит курдук бу маннык значоктаах этэ. Манна бу хаһыс смена эҥин буоларбытын биһи международнай сменаҕа түбэспиппит. Дьиҥинэн всероссийский лагерь диэн. Ону международнай сменаҕа түбэһэммит монгол оҕолоро араас омук бөҕө бааллара. Ону буоллаҕына муораҕа өтүөлүү киирэбит. Ону нууччалар көрдөхтө азиаттар бары биир буоллахпыт да. Ону миигин уонна бу куораттан сылдьар Хенна диэн уонна бу Бурцева диэн тиксии кыыһы үс сахабыт. Уолаттарбытын өссө хайаабаттар биһи үс кыыһы хубу-хубу муораттан тутан таһаараннар ол монголларга холбоһатыыллар этэ. Бу монголлар арахсан хаалбыттар диэннэр. Ону нууччалыы аҥарабыт, оччо соһуйаллар. Ордук 24 күнү быһа Чернай муораҕа хөтүөлээн фруктовый мастар хайдах үүнэллэрин көрөн, ону саамай соһуйбутум диэн от иһигэр биһиэхэ сырдык батта. Арай антах тиийбиппит киһи олох ытыс таһынар хараҥа. Фонарь уотунан эрэ сылдьаллар. Дьэ мин онно наһаа соһуйбутум. Хайа манна хараҥа эбит дуу, биһиэхэ хайын сып-сырдык дии диэмин. Ордук олохпор олох улахан бу үчүгэй өйдөөн хаалар түгэним буолбута. Онтон дьэ бу лааҕыртан сылдьан кэлбитим кэннэ аны күһүн балаҕан ыйын первый күнүгэр линейкаҕа Осчутоҕа оскуола директора Иван Иннокентьевич Корякин. Линейкаҕа дьэ бу Герой Попопатный персональный премия лауреата буоларым туһунан туттарбыта. Соһуччу да буолла, үөрүүлээх да буолла. Конечно, олох көһүппэтэх өттүттэн буолла дии, долгуйуу бөҕө. Ордук Ону персональный премия лауреата буолан турабын. Биһи өйдөбүлбүтүгэр холобур, бу эһигини кытта билсибэтэхпит эбитэ буоллар, ол бэһис кылаас үөрэнээччитэ бу персональнай премия лауреата буоларын буолар диэн билбэт буолахпыт дьэ. Дьэ бүгүн биллибит уонна кырдьык даҕаны бу Николай Никифорович Амбросьев холобур мээнэҕэ инни туруорсан оҥотторботох буоллаҕа дии. Оннук буоллааччы. Ити онно инник диэн эттэххэ иһи буоллаҕына ити эппитим курдук аҕам Аркадий Петрович үйэтин тухары тракторист буоллаҕа дии. Тракторист. ДТ тракториһа. Аа, бастаан ДТ биэһин түөттэ, онтон ДТ 75 тракторга үлэлиир. Бу тракторист диэн дэриэбинэҕэ оттон биир олох улахан эппиэтинэстээх, сүрдээх туһалаах үлэһит буолар буоллаҕа дии. Кини буоллаҕа кыһынын от-мас тиэйиитэ, сайынын оттооһун, күһүн-саас хортуопуй паардааһын, бааһыналарга үлэлээһин буолар дии. Ону таһынан оттон дьон-сэргэ олоҕо тупсарыгар, бүтүн бу 70 сыллартан уже үөһэ дэриэннэбит тутуллан барыытыгар төһөлөөх ыал дьиэтин маһын тиэйэн киллэрбитэ буолуой дии. Бу Аркадий Петрович бэйэтэ буоллаҕына айылҕаттан олох техникаҕа айдарыллан төрөөбүт киһи курдук мин өйдүүбүн кинини. Мин кыра оҕо эрдэхпиттэн билэбин уонна мин ийэм аҕам кэпсииллэринэн кини ийэтэ Даайа, аҕам ийэтэ уонна мин эбэм. Ити эһэм аҕа Күүстээх Митээски бастакы кэргэнэ бииргэ төрөөбүттэр эбит. Ону олох аймахтыы буоларбытын кыра эрдэхпититтэн ити билэр этибит. Биһиги бырааһынньыктарбытыгар наар иһи дьоҥҥо кэлэн сылдьан, үөрэн-көтөн, ыллаан-туойан баралларын наһаа үчүгэйдик аныыр этибит. Олор биир дьиэ кэргэн курдук дии. Убайдыы бырааттар курдук сыһыаннаһар этибит эдьиий балыс курдук. Ото сыганым диэри ди Николай Дмитриевич биһаҕабытын. Сыган оттон Сыганым Аркадий диэн наһаа өйүүр этэ. Биһаҕабыт наһаа махталлаах этэ. Вот убаастыыллар да дии. Ити курдук этэн туран бу Аркадий Петрович икки төгүллээх бу эмиэ Герой Попов аатынан персональнай премия лауреата битти. Уна аҕам туһунан дьэ эмиэ ахтан санаан ааһыаххара. Аҕабыт оттон Аркадий Петрович диэн бу буоралар төрүт олохтооҕо. Буоллаа дии. Ийэтэ кини олох кыратыгар өлбүт. Онтон абаҕатаах иитэ ылбыттар гынан биэс саастаах эмиэ өлөн хаалбыттар. Инньэ гынан олох төгүрүк тулаайах, тулаайах аҕатынан олороллор буолла бастаан, онтон аҕата сэрии хаҕаланаатын кытта сэриигэ барар. Оннуттан сураҕа суох сүттэ диэн төрдүөн икки сыллаахха биллэриитэ кэлэр. Онон олох төгүрүк тулаайах ким сээн диэбитинэн ордук сылдьыбыт буораларга. Оннуттан Томтор түөрт кылаас Томторго түөрт сыл эрэ үөрэнэр. Түөрт кылааһы бүтэрэригэр условиям суох этэ диир. То таҥаһа иҥэнэ суох буоллааччы. Төрөппүтэ суох киһиэхэ. Ону хайыллар эбиттэр. Ол түөрт сыл үөрэнэригэр халлаан сылаас сирдэҕинэ Тараҕанаттан Томторго дылы хатыы бараллар. Күн аайы хатыы бараллар аны этэрэ. Биир баласкат хааһы биэрэллэр этэ диир этэ, ону сиэри барар этим дьэ. Босхо буоллаа дии. Ону сарсыарда иһин тымныы буолан сүүрүүнэн бараллар үһү күһүн уонна хаас. Онно наһаа махтанар этэ. Бииргэ онно сылдьыбыт доҕотторугар, кыргыттарга особенно махтанар этэ. Ити өттө билин сааһыран олорор Пермякова Мария Михайловна, Жиркова Евдокия Спиридоновна, Бубякина Мария Алексеевна уонна Буоралартан Антихва Галина Петровна Ити кыргыттар дьэ бу элбэх уолу батыһыннараннар олох томторго уруоктарын куоттарбакка тиэрдэллэр үһүлэр. Уонна үөрэнэн бүтэн баран бары бэйэ-бэйэлэрин кэтэсиһэннэр ордук кэлэллэр эбит. Онтон ол түөрт сыл үөрэнээт да условиета суох буолан интернатка ылбаттар. Уже колхоз үлэһитэ буолар. Бу холкуос үлэһитэ буолан бастаан оттон эмиэ илии-атах хотоҥҥо саах таһааччынан иҥин хайын окко үлэлиир. Онтон ордук харыттааны биэһин икки сыллаахха Төҥүлүгэ МТС аһыллар дии. Ол МТС аһыллыбытыгар кинини онно бастаан аҕыйах ыйдаах курска үөрэнэр уонна биэн икки сыллаахха муус устартан ити трудовойугар барыта баар. Муус устартан уже постоянный тракторист быһыытынан үлэҕэ ылыллар. Ордук биэн икки сыллаахтан аҕуон сэттэ сыллаахха дылы 35 сыл устата ДТ тракторга үлэлиир. Бастаан ДТ биэһэн түөрт, онтон ДТ 75 тракторга. Ону аҕабыт туох баҕай ыксаллаах, тиэтэллээх, олох хаһан да үлэтигэр хойутаабат. Оччолорго били отделение улахан буолан сүөһү-ас элбэх, онно күҥҥэ иккитэ кырыналлар да тракторынан. От тиэйитэ. От тиэйитэ кыһын. Ыраах буоллун, чугас буоллун. Онтон от үүммэтэх сылыгар намтын тиэйэллэр этэ. Сөп да ити Кривошапкин Виктор Дмитриевичтыын, оттон от бөҕөнү тиэйдилэр, тиэйбэтилэр Федоров Николай Иннокентьевич, Елисеев Виктор Егорович, ДТ-лар диэн туһунан бала белорустартан атыттар. Ону сарсыардаҕабыт түөрт чааска туран барар. Ол түөрт чааска туран бардаҕына эрэ киэһэ намтан хөпкө эргиллэн кэлэллэр буоллаа дии стоговоһуна. Аны хороҕор икки тракторга биир эрэ прицепщиги биэрэллэр. Оччо таххан били бэйэлэрэ отторун тэйэллэр хайыллар буоллаа дии. Манна барытыгар кини итинник үчүгэйдик үлэлээбитэ өттө биһи маамабыт өҥөтө, үтүөтэ элбэх буолла. Аһын астаан, таҥаһын бэрийэн, түөрт чааска барарыгар ийэбит туран атаарар. Өйүөтүн биэрэр, аһын биэрэр, таҥаһын көрөр, тобугар кэтэригэр маннык туох эрэ тигэр этэ. Уонна бэгэччигэр бурдук бэгэччэккэ кэтэр таҥаһынан тигэр этэ. Онно вот тарбахтарын кытта хайыр, били стогуо сиэн хайырыгар тоҥмотун диэн баһылаах. Ордук бэрийэн оттон аҕабыт үлэтэ таһаарыылаах буоллаҕа дии оччолорго. Онон ийэм буну бэйэтэ эмиэ Төҥүлү тумулуттан төрүттээх, Власовтар диэн эмиэ тулаайах, ийэтэ кинини төрөтөөт өлбүт. Онтон Слепцовтар диэн ыалга иитиэх биэрбиттэр, ол дьоннор биэс сааһыгар эмиэ өлөн хаалбыттар. Онтон ыла эмиэ чолордук. Икки убайдаах, икки убайа иккиэн сэриигэ бараллар. Улахан убайа эргиллэн кэлбит Аҕа дойду сэриититтэн, Аҕа дойду улуу сэриитин ветерана Власов Гаврил Прокопьевич диэн Кыруубайа былаана уон хэттир хастааҕар ыҥырыллан барбыт. Ону ийэм өйдүүр ээ, убайым харытын халаат ээ маннык сыаркаҕа олороот да ытаабыта диир. Арааһа кэлбэтин билбит баҕалаахчын. Ордук баран эриттэн эргиллибэтэ. Онтон дьэ тем тыаска үлэлии сырыттаҕына ол аҕабытынаан Төҥүлүттэн холбоһон биэһин алта сыллаахха манна Төхтүргэ ыал буолан ыал буолан кэлэллэр Оннутун аҕабыт бу ол Төҥүлүгам тыаска үлэлиир бириэмэтигэр бу Верховный Саха СССР Верховный Советын Президиумун председателя Нартахова илии баттааһыннаах грамота баччаларга кини сүрбэ биэс эрэ хастаах бу манна бу олох тыа хаһаайыстыбатыгар уонна культуратыгар сайды культурата сайдыытыгар үтүөҥ иһин диэн бу оччолорго улахан наҕараада буоллаҕа дии Биэһин сэттэ сыллаахха. Биэһин сэттэ сыллаахха сүүрбэ биэс эрэ саастаах киһиэхэ үчүгэй үлэтин иһин биэрдэхтэрэ дии. Мээнэҕин тиксибэккин буоллаҕа дии. Оннук буоллаҕа дии. Бу эмиэ үчүгэй баҕайы почетнай грамотаһыдар. Уоннаттан Профсоюз, комсомол, партия обкомун грамоталара диэн буолунай, буоллаа дии, наҕараадалара элбэхтэр. Социалистическай күрэхтэһии кыайыылааҕа диэн ити значога ытар туга удостоверениелар ыталлар, медаллара бааллар. Уонна Тно Герой Попов аатын персональнай премия икки төгүллээх лауреата. Оннук эбит Бастаан бу хеттуон сыллаахха буолар. Төрдүн үһүс нүөмэрдээх диэн манна тиэн эппитин курдук уйгуоталлар боҕоһурулла сылдьаллар гынан баран биһиэхэ манан тугунан да туһамматаҕа. Холото туһуох буоллаҕа. Иккиһин бону бу хеттуон түөрт сыллаах қалбыта. Онуттан дьоннор хоҕуру иҥин бараллар эбит этэ биһиэхэ буоллаҕына отун хопкуос бит элбэх буоллаа дии. Күһүн сир паардааһына хаас, кыһын от мас тиэйиитэ, сайын окко үлэлииллэр, хортуоппуйга үлэлиир. Уустарыыта. Уустарыыта. Аны уоппускаларын хаччынан биэрэллэр этэ. Биэҕэбит уоппускаларбытын эмиэ олойдообоппут. Чэ, нэдиэлэ иҥин эрэ отгул курдук биэрэллэр быһылааҕа. Аны бэйэтэ даҕаны тракторын кимиэхэ да доверяйдыан баҕарбат. Тракторын дьэ хотор да хотор, сууйар да һууйар, көрөр да көрөр, болтатын каайкатын тардар да тардар, ып-ыраас, хас да хос тирээпкэлэ, биһэргэ таҥаспыт баты тирээпкэ буолар, дьоно сууйа-хото хан кырдьааччы ып-ыраастык, үчүгэй баайдык тутан уосанан көрүнэр ахан этэ. Хаһан да кини трактора дьаммат, моһуоктаабат диэ. Трактор маннык тыаһыттан көрөн кини билэр этэ. Оннук эбит дии. Ити дьон кэпсииринэн, холобур, олорон эрэ үллээн, кэнники үллээн бүппүтүн да кэнниттэн буотта. Трактор ааһан истэҕинэ билэр эбит дии. Билэр. Бу ким эрэ трактора барда, дьэ тыаһа уоһа мөлтөөбүт, тугу эрэ задержкаланаары гыммыт, бэйэти уолга этиэххэ наада эбит иһин диэн дьэ итинник бэйэтэ үчүгэй баҕайытык быһааран, баҕа санаатын оҥорор эбит дии. Онтон 75 сыллаахтан ити Цой Валентин дээн звенотугар хортуоппуй үлэтигэр барбыт хайын. Ой, манна наһаа элбэх хортуоппуй үүннэрэллэр этэ диэччилэргэ. Ити билигин таах турар бааһыннар барыта хортуоппуйдар. Үлэ бөҕө. Онуттан киниэхэ моториһынан ити Березкин Евгений Ефимович өрдөй бииргэ үлэлээбиттэрэ. Уонна дьэ чүөчэлэр бараххаттар турба таһыытыгар үлэлииллэр сайын. Наһаа ыарахан үлэ. Уустара турбаларын уларыт-туларыт миэстэтин чаас аайы уларыталлар. Онно барыта элбэх оҕолоох ийэлэр үлэлииллэр. Ноговицына Дарья Егоровна, герой ийэ. Кривошапкина Анастасия Ефимовна, Анастасия Ефимовна, Романова Елизавета Васильевна, Тарабукина Антонова диибит, Александра Семеновна, Кэрээчэй Лөксөөһө, сөп, Цой Зина бэйэтэ. Бу барахсаттар олох сайыҥҥаттан күһүн били уу ыстарын бүтүөхтэригэр дылы. Ону хайын итиигэ буоллааны киэһэ тоҕустан бараллар. Уу ыстара паар буолан көспөтүн Хасырдал таалы дэниллэр уонна күнүс кэлэн баран ол бу чүөчэлэр утуйахталлара буолуо дииллэр. Бары элбэх оҕолоохтор. Уонна ордук дьиэ үлэтин үмүрүтэн баран киэһэ 9 саастан эмиэ төттөрү үлэлии киирэллэр. Сүрдээх үлэ Сыыһын ыраастаан, уоҕурдуу бөҕөнү хайаан. Ол иһин ити эппитим курдук биирдии гектартан ити буолунай хортуоппуйу ыланнар республика чулуулар кэккэлэригэр киирбит. Ити барыта күргүмнээх Цой Валентин Дэн звенота. Кини звенотугар. Өп, аны буолна үлэнэн эрэ муурдамматтар, ол да харытталлар. Батта, ону холобурун биһи аҕабыт репетицияны сылдьар тыа хохпола. Ол күнү быһа үлэлии сылдьаллар. Ону агит зонанан үлэ үрдээн барар этэ дии. зона. Ону олох дьэ кинини эбээһинэстииллэр. Агит зонун чиэһин көмүскээн тугу эрэ толор. Ону хайдах гыныаҕай оттон тойуктуур. Ону ол тракторга олорон иһэн ыллыыр эбит. Онон тукайын ол агит зонатын чиэһин көмүскээн кэлэн бурдук тойуктаан ыллыйан сылдьыбыттара. Табаарыстара Максимов Николаев Алексеевич, Цой Валентин дээн иһин булан эстафета иһин кытталлар этэ. Кыттан буолла. Онтон хаас агит зонаны ити күрэхтэһиин буолааччы дьэ Дьэ бу манна бу эстафета эмиэ ол агит зоналарын чиэһин көмүскээн Ону таһынан нэһилиэк сэбиэтин депутата буолан талыллан үлэлээбитэ. Онон оттон общественнай үлэттэн эмиэ туора турбаккалар. Ийэбит эмиэ төһө даҕаны манна киирэн бар оттон ити эппитим курдук тулаайах ийэбит 9 сааттан дояркалаабыт. Биэс ынаҕы хайын туттаран кэбиспиттэр, тулаайах буоллаабыт эмиэ. Онно биэс ынаа быйыл хайыны быһа ыа диэбиттэр. Ол 9 сааттан дояркалаан, он устунан дьэ постоянный доярка буолан киирэн, үлэлээн, онтон маны Төхтүргэ кийиит буолан кэлэн баран субан сүөһү көрүүтүгэр, ньирэй көрүүтүгэр, хотон харабылынан кыһынын үлэлиир, сайынын буоллаҕына дьэ оҕуруокка. Холун алтон тынчтос салтон сылтан Попов Матвей Николаевич диэн бригадир баар оччолорго. Кини бригадатыгар ийэбит оҕуруокка. Ити Манна Төхтүргэ. Манна Төхтүргэ. Ити билигин сарайдаах баар дии, хортуоппуй үүннэрэллэр. Оччолорго иннэ сарай баара. Тарас сарайа диэн ааттыыллар этэ өссө. Онно оҕурсу уонна помидор ыһаллар. Онто ити билигин Боҕуруоскайдаах бааһынатыгар хаппыыста. Ону миин соҕотох оҕобун буоллааччыларга ийэм сүгэ сылдьар. Хассар да киирэллэр. Онно ол оҕоҕо наадыйбаттар буолан оҕолор элбэхпит. Мин элбэхтик оҕурсу уонна хаппыыста быыһыгар утуйар утуйар этим күнүскү Хаппыыста оҕурсу быыһыгар. Онтон ол оҕурсуларын, эҥин помидордарын хомуйан бараннар куоракка ыытаннар атыылаталлар этэ. Эбии үп-харчы буолар диэн. Оннук бөҕө Совхозка. Оннук үлэлээн илдьибиттэр. Сиэттиэ. Ити бу урукку дьоннор кырдьык ынырык өрөбүл диэни билбэккэ, сайын итиитигэр, кыһын тымныытыгар эппиэтинэстээх баайдык үлэлээннэр, барахсаттар ото доруобуйалары да хайаан буот да сүтэрэннэр, хомуйуох өйүн билигин биһи кэккэбитигэр суохтар дии. Онон оттон бүгүн ахтан санаан ааспыппыт диэн бу наһаа үчүгэй. Бу нэһилиэк историятыгар дьэ олоччу хаалыаҕа. Бүгүн кэлэн бу биһиги биэриибитигэр кэлэн аккаастаммакка кэлэн кыттыбыккытыгар махтанабыт. Эһиэхэ доруобуйаны, уһун өссө дьоллоох олоҕу баҕарабыт. Онон маннык биэриибит өссө да халҕана туруоҕа. Уонна маннык диэн этээри гынабын, биһиги бу, бу күннэргэ оттон бу Герой Попов сопхуос Төхтүр отделениета диэн кинигэбит тугун ахтыытын хомуйуутун түмүктээн эрэбит. Онон бука баһаалыста биир дойдулаахтарбыт ким ситэ биэрэ илик, бэйэҕит дьонноргутун үйэтитэр гына ахтыыларгытын аҕаларгытын кэтэһэбит. Бу проект автордарыгар махтаныахпын баҕарабын. Наһаа үчүгэй проегы олоххо киллэрэн эрэҕит. Өп, онон ахтан санаан ааһыахха диэн история буоллаа диибин. Билиҥҥи эдэр ыччат билбэтэ элбэх, орто да саастаах көлүөнэ билбэтэ элбэх. Онон бу проегы бары тэрийбит дьоннорго мин олох махтаныам этэ. Эһиги үлэҕит өрүү таһаарыылаах буоллун, доруобай буолун, үлэҕит өрүүтүн үрдүк ситиһиилэрдээх буоллун. Махтал. Аныгыс көрсүөххэ диэри.